India government na Kuki National Army Myanmar amasung People Defense Force sijinnaduna NSCN IM ki military wing ki mayokta proxy war chathari haina NSCN IM na maral siri Manipur da maitei sing amasung Kuki zo community ki marakta akanba maong da muknaduna khothoknaduna nakalani makta misi mina miam thokba marakta NSCN IM na India government ki matakta akanba maral sirakle NSCN IM na fongdok pagi matung ina India government kawari sanabaromda mai onsinduna Manipur da thokliba irang asida nakan amatada tongsinduna neutral oina leirakibani adum oinamak National Investigative Agency NIM NSCN IM bo maitei amasung Kuki singi marakta leiriba muknaba asida Kuki singi mayokta maitei lalhoba group singda tongsili haina maral siri Cherak asida NIM sirakliba maral singadu NSCN IM na yamna kana yadabaga loinina Assam Rifles amasung para regiment yauna India ge security force singna Kuki militant group singa kutsam na nathabak tawi haina akan mamaral siri. Maitei amasung Kuki zo singi marakta thokliba irang asida NIM na NSCN IM bu lana maral sibani haibusu NSCN IM na fongdorakle. NSCN IM na fongdok kibagi matung ina India security force singna Kuki militant group singda mateng pangsin ba asina Indo-Myanmar border da land gumba fibam thokale amade masida Kuki militant singda maruaina KNA-B gi chathok sasen tawbada amasung operation sing chathabada kudong chaba fibam Assam Rifles amasung para regiment na semi haina sufong doke